une certaine intuition, un certain questionnement, une certaine attirance dénuée de sens. Voilà ce qui m'a conduite à cette œuvre. Et pourtant, que peut-on réellement en dire? Une longue ligne de plomb noir traversant le sol, c'est ce qu'elle est. Néanmoins, de par sa matière et sa couleur, elle sème une atmosphère lourde et froide. Elle se présente à moi comme une barrière, comme un obstacle, peut-être même comme un obstacle à la diversité tant elle est uniforme. Pour être honnête, elle m'intimide, elle m'effraie. Puis, peu à peu, plus je l'observe, plus je l'admire, plus elle me semble modeste. Ici, aucune hiérarchie n'est ressentie, seulement une ligne, humble et d'autant plus de par sa simplicité, avec le naturel qu'elle cherche à conserver, sans ainsi transformer ses matériaux, demeurant de simples briques de plomb brut. Posée sur le sol, elle me paraît maintenant accessible, comme si elle cherchait à nous attirer, à nous faire venir à elle. Ce rapport au sol la désacralise complètement, l'ouvre au public, la place au même niveau que nous. C'est comme si elle nous invitait à intégrer le même espace qu'elle, comme si elle n'avait aucune vanité de posséder la mention d'œuvre d'art. De plus, cette ligne qui me semblait obstacle paraît maintenant m'indiquer un chemin qu'elle nous pousse à suivre, vers l'horizon, vers l'infini. Son titre évocateur, Fine, l'aileron en anglais, nous donne la subite impression que cette œuvre surgit du sol de la même façon que l'aileron du poisson se dévoile à la surface de l'eau. Le sol, alors, n'en laissant entrevoir qu'une partie, enfouit l'autre dans ses profondeurs. On ne sait ce qui se cache en dessous de cette surface. On se questionne, on ne comprend pas. Voilà là toute l'œuvre. Ne pas comprendre, ne pas trouver de signification. Uniquement rester humble, à son image, en seulement contemplant la façon dont elle se prolonge, dont elle se définit et dont elle s'incarne dans l'espace. Contempler la façon dont elle s'impose dans l'espace et dont sa présence ouvre l'espace de manière infime.